Hana taturi, nyang keujeuet ureuëng meunyoe ka rhot lam kayée nyan ka di langét ka maté, donya mantong meujak siat teuk. Jadi nyan hana soe keuneuk teupeue, maka inoe persiapan untuk menuju akhirat. Nyang geuyue seumayang keudroe, geuyue puasa keudroe, geuyue ibadat keudroe, geuyue mulod keudroe, geuyue meuseudeukah keudroe, kon keu Allah, kon keu Allah, keudroe teuh mandum. Hai mak, sidroe raja sultan cukup dermawan, cukup dermawan. Geupeugah teupeuman bak rakyat, "Ubena rakyat lôn mandum, lôn peusan bak droeneuh mandum-mandum rakyat lôn, peue-peue nyang na peureulée peugah bak lôn. Peue-peue nyang na peureulée peugah bak lôn, akan lôn bi, hana payah bayeue." Mai rakyat bai deungoe peungumuman nyan, bah pri kan, ka lagée tanyoe je mak, nyoe bah pri, breueh lam geulanteue dak cok. Ubena ureuëng meujak teuh bak rumoh raja. "Raja, peue na?" "Lôn hana rumoh," geupeugét. "Raja, lôn hana breueh," bi breueh. "Raja, lôn hana linto," kawen. "Raja, lôn hana rab barô," geupeukawen. Peue-peue nyang lakée hantom geutulak. "Raja, lôn hana keundaraan," geubloe. "Raja, lôn hana tanoh blang," geujok. Peue-peue nyang lakée geubi. Hantom geutulak. Dari masa ke masa, dari masa ke masa hantom geutulak. Bak saboh uroe mak geupeugét peungumuman lom. "Ubena rakyat lôn, meusaho keunoe siat." Plah meusaho. "Nyoe lôn peugah bak droeneuh, droeneuh peue nyang neulakée bak lôn, lôn peue lôn bi. Hantom lôn tulak, hantom lôn kheun, peue-peue nyang neulakée lôn bi. Bak uroe nyoe lôn lakée bak droeneuh, sipeue lagée lôn lakée. Putra raja, neubi makanan keu lôn nyang mangat." Nyan geulakée raja. Tapi bék mandum neuh, lhée droe ureuëng mantong. "Jeuet raja, insya Allah kamoe ba." "Ka jeuet meunyoe meunan, berarti lôn preh di rumoh." "Gét raja." Ibeudôh ju lhée droe ureuëng, iduek ju lhée. "Ai, kah ka patéh raja geulakée makanan?" Iseuôt, "Hai ka patéh kée, kakai geuh nyan. Masa ka lakée makanan bak tanyoe? Tanyoe mantong peureulée breueh bak geuh nyan dari bloe, peureulée rumoh bak geuh nyan dari peugét, peureulée keundaraan bak geuh nyan dari lakée, peureulée makanan mangat bak geuh nyan dari lakée. Masa bak tanyoe ka lakée makanan? Mangat cit ka seumiké lé. Eh, mungken." Iseuôt lé lam kawan lhée. "Pih han mungken, kée han patéh nyan. Kan sabab na geulakée meunoe makanan mangat. Mang kiban bék tamé teuma tanyoe sabab ka geubi teubi-teubi geutanyoe. Mang kamé teuma kah?" "Kée kuba. Kuba." Ibeudôh ju lhée, jak ju saboh saho. Nyang saboh teungku icok ju umpang saboh. Itamong ju lam lampôh u. Nyang mita makanan mangat keu raja. Itamong lam lampôh u, meurumpok ju geuleupak u, iboh lam umpang. Geuleupak u iboh, na ulok ureuëng. Icok geuleupak iboh ju lam umpang, nyoe mangat geupajoh raja, nyoe na peue geuyeuh-yeuh habéh nyoe. Brok pieng iboh ju lam umpang, tukok-tukok iculok lam umpang, ôn, peue-peue meurumpok. Peue-peue meurumpok lam lampôh u iboh mandum ju, utom-utom kayée brok iboh.